practice run ydy hwn. Da ni'n mynd i sgwasio y E-flat horn yma. Gesio am ddim gyn dyn o'n enw Tim o Holyhead. Thank you very much, Tim, for giving me this horn. Mae o wedi bod yn cefn garage Tim ers 1971. Wedi roed ei fi. Os da chi eisiau clywed sut oedd o'n, sut mae o'n swnio fel, mae fel hyn. Mi fyddan ni'n sgwasio'r sacs yn gwyl grefftag Glyn Llifon, dydd Sadwrn 17 o Dachwedd. Fydd ar ddangos wedyn yn ei ffram ar y dydd Sul 18. Ymhellach ymlaen, mi fydd 'na auction, a na ni adael chi wybod pryd fydd hynna.